Трак тӑрӑхӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗсем хӑйсен сумлӑ ентешӗпе, чӑваш халӑх поэчӗпе Юрий Сементерпе тӗл пулса поэзи уявӗ ирттерчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ҫӗршывӑмӑрӑн Конституци уявне Кӗҫӗн Шетмӗре юратнӑ поэтпа пӗрле ун вирлӗ сӑввисемпе хавхаланса ирттерчӗҫ. Тӗлпулӑва ытларах ачасем пухӑннӑ. Паллӑ сӑвӑҫпа курнӑҫас тесе кӳршӗ ялсенчен, Шупашкар районӗнчи Ишекрен те шкул автобусӗсемпе ҫитнӗ вӗсем. Чӑваш халӑх поэчӗ те пуш алӑпа килмен, тин кӑна Йӑлӑмри Акатуй ятпа пичетленсе тухнӑ ачасем валли хатӗрленӗ кӗнекипе. Элли Юрьев картинисен галерейи музей умӗнче пухӑннӑ вӗренекенсем пӗр именмесӗр калаҫрӗҫ Юрий Семеновичпа. Малтан пурте музее кӗрсе курчӗҫ. Кунта Сементер хӑйне хисеплесе хатӗрленӗ пӳлӗмре ялта пурӑнса ӳсни ҫинчен калаҫрӗ, ку тӑрӑхран тухнӑ паллӑ ҫынсен шӑписемпе паллаштарчӗ. Каярахпа пурте культура ҫуртне куҫрӗҫ. Кунта юратнӑ поэта ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Сцена ҫинче вӑл пултарулӑх ҫулӗсене аса илчӗ, шкул ачисем ун сӑввисене шӑрантарчӗҫ. Хура ҫирӗк те пулать, шурӑ ҫирӗк те пулать. Хури сӗтел пуканра питӗ чӑтӑмлӑ ларать. Шӑнкӑрч килчӗ кӑнтӑртан, ыйтрӑмӑр пӗрпе унтан. Мӗнле ҫитрӗн, лайӑх-и, тепӗр ҫул каҫмалӑх-и? Йӑлтӑркка, яка, Юратать ачашланма уйӑхри тиха, кунсерен ӗҫе тухать амӑшӗ пӗле. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Ҫурхи улӑхра чечек ҫурӑлать. Ачасене поэт ҫӗнӗ кӗнекесем парнелерӗ, сцена ҫинчен ун сӑввисемпе ҫырнӑ хайлавсем янӑрарӗҫ. Сементер пултарулӑхӗ пирки ытларах юрӑ валли ҫыракан теҫҫӗ. Ҫапах та Юрий Семенович произведенийӗсене философ шухӑшӗн мерченӗсем тесе палӑртас килет. Ҫавӑнпа пулӗ ун сӑввисем хӑш-пӗр чух икӗ-виҫӗ кӗвӗпе пурӑнаҫҫӗ. Вӑл шухӑшлав ҫынни тесе калас килет малтан. Юрий Сементере ман ҫемьерен те, ял-йышран, тӑвансенчен, пуринчен те чӑваш халӑхӗшӗн ячӗпе те калас килет ман ҫакна. Тав, мӗншӗн тесен вӑл чӑвашлӑха паян та малалла туртса пыракан ҫынсенчен, чи пултаруллисенчен пӗри. Чӗре хӗлхемӗллӗ сӑмах самана тамашине пӑхӑнмасть тенӗ вырӑссен паллӑ поэчӗ Виктор Кочетков Сементер сӑввисем ҫинчен. Ун шухӑшӗнче поэтӑмӑр хайлавӗсен тӗп тӗшши курӑнать. Унӑн пуласлӑхӗ ӗҫӗ-хӗлӗ пӗтӗмпех куҫ умӗнче, пирӗн куҫ умӗнче, пирӗн куҫ умӗнче анчах мар республика шайӗнче, республика шайӗнче анчах мар республика тулашӗнче те нумаййинче пӗлсе тӑраҫҫӗ, савӑнатпӑр эпир ҫакӑн пек ҫын пуррипе. Сементере халӑх ӑнланать, хисеплет, юратать. Тӗлӗнмелле ӑшӑ лару-тӑрура иртрӗ тӗлпулу. Шкул ачисем юратнӑ поэта итленӗ май ыйтусем парсах тӑчӗҫ. Кашни килмесерен ҫак Шетмӗ шывӗ мӗнле шӑнкӑратса юхса выртнине илтеп те вара хамӑрӑн аслӑ ентешсем Филипп Миронович Лукин, Нестер Янкас, Марк Аттай тата ытти паллӑ ҫынсем куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Вӗсем пек тӑрӑшулӑхпа, вӗсем пек хавхаланупа ӗҫлесе мӗн те пулин ҫӗнӗ шухӑш калас килет чӑваш поэзийӗнче. Ҫӗнӗ туйӑм кӗртсе ярас килет хамӑн ку таранччен ҫырнӑ кӗнекесем, юрӑсем ҫумне хушас килет. Ҫапла вара тепӗр хут калас килет ман тӑван ен, тӑван тӑрӑх, хамӑр тавралӑх кашни килмессерен ҫунат хушать, хавхалантарать, вӑй парать. Хальхи кӑткӑс саманара хӑйӗн илемӗпе, хӗрӳлӗхӗпе тӗрӗслӗхе ансат та ҫӑмӑл кӑтартма пултарнипе Юрий Сементер поэзийӗ тӑван чӗлхемӗре ҫак йывӑрлӑх тинӗсӗнчен ишсе тухма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Виктор Степанов.